Dwarbaguri MSC constituency under Habe Rongphar arong nonpu anta katheang Ame Lur khelanle dilang. Lason si Habe Rongphar arong ki diring polling station under lapen vote ki joka hut ki kiwang kilometer krep ho anbak dolang kidam kiwang ta sungpik anlang. Habe Rongphar arong ki kaching thur atomon jabdam jumpik asonsi thekdam long athi towar me lang lapen osomar loke charli adim school ahe mesen adim avilang lason si akapre kapre do olang pusi Habe Rongphar arong arat atum kai keda kaning ripen chethan ponrinti lasi haladak arong loke charli school ahem ka velapen dosita me teacher mate than bang atum ke than ke pangkre penajok loke charli a osom maratum Helloving adim sitami education ahin mate loke charli theknang ji pura aking pen kiwang penangan thekponlo loke charli a osomara tumpen ke pachini pona tengke keng pen loksi lapu an ka helota school ki dona phan thoi an wangnang lokusi ning jepo namai salaka Menge Ame Rongphar. Rongphar. Antena non nalo dam ke school. School dam. Nang school ave maka. Habe. Nang school ave di. Nang torong me chini mak kapula. Nang torong me ke Habe Rongphar. Pada ke school ave maka. Habe. Non nang nalo ke school du ni ke. Lak dan Malin ngi school. Wala. Nang torong me heluk piglang ma school ha. Dong jahan. Habis tu baru aku dam ni. News report Karbing Long Live.